Cini buskan kok danan bagian koinai cini borong gunang iem cini tidak si hapak ni cini saron untuk debor manang kerja fardai cini buskan kok danan bagian. Belai hambai bisi ketal lamsong mani pangda o pangda ni tipang tei cini oro jotoni hamjak ma jotoni naijak nai sini boran genang sini joto takubrok bono belai na kuplai hini chong nai sini Menteri Onimes Bebono ani puila hambai tei oro cini arsigat ni sini MLA bokai belai koram kuplai boro kuplai bono belai hambai maya pero sini oro ni kuai norok saimano sini DM jugno Rigenai boro kan phaiman bai boro belai hambai maya paro cini de SDM bobo cini o khuai sub division no kaham kai ti dunna hini no borok khaika cini de forest ni ngo prize te cini oro joto cini taminai cini chairman sab togo tei cini zonal chairman tei cini khoi zonal officer tei joto cini taku bukubrok o elakani okra chakra tei joto nani chobani chibaiya pharai tamkok sanai chung joto kok salai mane khana mane asukoi se ok bungtongka kintu bisi ketal sara Tripura rajo joto elaka ono khana sapung tongoi hot diborni lai jokhon 12টা 1 মিনিট হিঙ্গাই no joto elaka ono horsung nai chati musung nai momsok nai bisi ketal lamjang nai তারপরে নগ যত গরম